Okay, selamat betemu bala mensia mayuh ba Buletin Utama Tamin N59. Jadi terima kasih ngagai bala kita ke semampai begulai enggau kami kelebih agi nemu berita-berita ke ka dikunsi kitai ba N59 Tamin. Jadi ke sekali tu kitai betuah laban kitai ulih begulai enggau chalun N59 Tamin, Insinyur Christopher Gira Anak Sambang. Lalu mega iya tu siku chalun ke didirika nengah tiket GPS PRS. Bekala enggau chalun kitai kelebih agi Insinyur Christopher Gira iya ke didirika GPS baru ba taun 2021 tu ba PRN ke 12 tu. Jadi nanya nuan tu chalun nama penemu nuan pasal pilihan raya ba PRN ba taun 2021 tu? Laban kita ke baru iya ngena tiket GPS laban suba kita tu ngena tiket BN. Terima kasih ngagai Henry Kanyam ari Buletin Tamin ke udah mai aku nama tu berandau ke pasal PRM for agi menua kitai Dun Tamin. Nyadi dulu suba kitai taun 2016 kitai bepilih atas tiket Barisan Nasional. Okay, Barisan Nasional. Udah nya taun 2018 kitai udah Barisan Nasional alah lalu kitai lalu ninggir ke tempu kitai nadai agi enggau Barisan Nasional lalu Kerajaan Negeri Sarawak nubuhka siti komponen parti. Komponen parti nya parti GPS. Parti GPS nyadi parti GPS tu empat iti komponen parti iya nya satu iya nya parti parti PBB, nyadi kedua parti PRS, nyadi ketiga iya nya parti HPPP, nyadi keempat iya parti PDP. Nyadi diatu kitai di menua Sarawak kitai nadai kena mengena enggau sida di menua di Malaya nyadi kitai diatu nubuhka parti nya parti GPS, Parti Anak Sarawak. Nyadi sekumbang ke ba dalam parti GPS tu chalon nyadi ba lima taun iya ke udah. Nuan ke nyadi wakil rakyat laban suba nuan 2016 ngena tiket BN lalu mega setengah hari nya nuan masuk ngagai parti JPS nya pia. Nyadi dalam lima taun ke udah tu nama utai ke nyengala dibai nuan ngagai N59 Tamin tu? Sekumbang ke nyadi wakil rakyat ADUN Tamin ke lima taun ke udah aku amat nama tu rindu ati nama tu ari segi nama peminta bala rayat. Minta bala raya pasal penusah enggau pe nama tu utai ke pinta sida iya nyadi aku nyamai amat laban aku buah laban kereja negeri Sarawak GPS diatu mayuh peruntukan diberi sida nama kebuah laban kitai tu siti ari negeri ke mayuh amat peruntukan. Peruntukan nama kebuah kitai mayuh peruntukan laban kitai bisi simpanan ke mayuh dari entara menua di Malaysia. Menua Sarawak paling mayuh nama tu simpanan reserve. Kitai bisi 30 bilion ringgit. Okay. Nyadi tu meh dikena kitai kena ngadu ke menua kitai di Sarawak, kena ngadu ke nama tu pemansang menua pesisir enggau pemansang di menua nama tu ari segi ngaga jalai, segi ngaga api enggau ai. Laban kitai diatu kita juluk ati uhh kerajaan GPS diatu ka ngurang ke beda beda nama tu jurang pembangunan antara bandar enggau luar bandar diatu. Okay. Nyadi chalon bekenang ke pemansang ke bisi digaga nuan ba Dun Tamin kelebih agi ba ari taun 2016 ngagai 2018 2021. Nyadi pemansang ke bisi dipeda kitai sekali tu baka kitai meda pemansang waterfront. Nyadi waterfront tu siti projek ke besai. Nya alai nama impact iya ngagai menua Selangau atas pembinaan tauka utai digaga kitai ari waterfront. Sama ada impact tu ulih ulih ngaga narit pelancong tauka baka ni? Okay. Uh, sebedau aku nyawap nya nyadi kitai di menua kitai di tiap-tiap adun ya. diberi peruntukan nya satu nya peruntukan projek RTP nya 5 juta setahun. Ya. Nya kitai bisi peruntukan uh, nama tu MRP 2 juta setahun. Hmm. Nyadi siti lagi projek uh, nama tu uh, projek uh, bahan binaan. Ya. Sejuta setahun. Reti nya adun setiap adun tu darik ngagai adun peruntukan iya nya reti nya kita bisi 8 juta setahun. 8 juta. Okay. Ya. Tang 8 juta setahun tu laban kitai tu mayuh uh, nama tu orang ke diau ba menua Dun Tamin sebagai contoh kitai ditu kitai bisi ba Dun Tamin kitai bisi 400 lebih rumah panjai. Ya. Okay. Nyadi uh, pia mega uh, kitai bisi uh, 16,700 pengundi. Enggau enggau penduduk paling mayuh nya 30 penduduk. 30,000 penduduk. 30,000 penduduk. Jadi enti dibanding enggau menua bukai sebagai contoh ke menua Ngemah. Ngemah semina 8000 pengundi. Ya. Semina 800 lebih iku rumah panjai. Reti nya Ngemah amat kami sama Adun Ngemah pun sama bulih 8 juta setaun. Nyadi kitai di Adun Tamin tu bulih 8 juta setaun. Enti kira deh bagi kitai tu enda chukup. Ya. Okay. Nyadi aku terus berusaha ngiga peruntukan sebagai contoh peruntukan lebih ari nya sebagai wakil rakyat laban orang ke diberi kitai mayuh. Ya. Mayuh. Nyadi nya duit tu enda chukup. Aku lebih aku terpaksa kerja keras. Nya aku minta ngagai ke Yang Amat Berhormat Ketua Menteri minta peruntukan eh, lebih peruntukan lebih ari peruntukan ari Adun. Eh. Sebagai contoh kitai di Selangau kitai bisi diatu kitai beri peruntukan maya suba maya aku nama tu maya taun 2018 Ketua Menteri sertai menua Sarawak menua kitai di Selangau. Nyadi Ketua Menteri bisi aku bisi minta nyadi Ketua Menteri udah ngemendarka peruntukan sebagai contoh nombor satu nya ngaga waterfront di Selangau enggau peruntukan lebih kurang 5 juta ringgit. Nyadi pia mega nombor kedua iya nya ngaga pejabat daerah di Selangau ke baru. Okay, dan nya ngaga mini stadium mini sport complex di Selangau. Nyadi pia mega ngagai ngaga jalai nama tu jalai raya Pasai Siong Tasik nama tu jalai batu 17 kilometer 13 kilometer gaga enggau jalai tar. Jalai tar ya. Jalai tar. Nyadi mayuh ke projek bukai baka projek ari Persekutuan maya aku sedia suba pun maya aku bepilih suba taun 2016 Timbalan Menteri Timbalan Perdana Menteri bisi datai ke Selangau maya suba aku minti bisi minta balai bomba. Ya. Nyadi tu balai bomba udah udah dikemenang perintah nyadi diatu udah tembu. Ya. Nyadi tu udah operasi balai bomba nya siti. Nyadi kedua nya ngaga Sekolah Menengah Selangau. Sekolah Menengah Selangau pun udah dikemenang perintah nya. Nyadi diatu udah benung pengambilan tanah ngambi tanah endur ngaga balai nama tu ngaga sekul secondary pun udah kemenang perintah. Nyadi tu entara projek ke di luar peruntukan di luar bajet ya. Bajet Dun Tamin okey. Nyadi peruntukan tu nama tu peruntukan tu nyadi tu peruntukan tu lebih ari peruntukan ari wakil rakyat. Ya. Jadi tu impact ngagai menua kitai dia baka contoh ngagai menua sebagai contoh ngagai waterfront. Ya. Waterfront nyadi tu kena kitai kena narik pelancongan. Ya. Narik bala kitai bisi program baka program ngaga nama tu. Pengawa dagang temuai lah. Dagang temuai dan nya orang ke nama baka sida tiap-tiap taun kitai kadang-kadang bisi Pesta Selangau. Pesta Selangau bisi rakit semua nya. Tu utai ke manah meda kitai Selangau. Jadi kitai meda menua tu menua waterfront tu manah. Nyadi orang mayuh datai kita sebagai nama tu dagang pun. Temuai. Dagang temuai. Jadi nama tu calon kitai ba N59 tu Insinyur Christopher Gira. Jadi ari segi pengerai tauka ari segi kumbai orang tu pembangunan ba kesihatan. Nama utai udah digaga nuan ba entang N59 Tamin tu sekumang ke 5 taun tu ari segi sudut pengerai kitai. Di kawasan Tamin tu chalon. Nyadi siti peminta ke mayuh bala kitai di Badun Tamin tu iya nya pasal orang ke nama tu penyakit nuchi buah pinggang. Hemodialisis. Hemodialisis ke nya. Diatu bala kitai bisi nama tu orang ke bisi penyakit buah pinggang lebih kurang lebih ari 10 iku. Ya. Okay, 10 iku. Nyadi diatu sida iya enti sema ka nuchi buah pinggang ngagai semada ngagai Sibu tauka ngagai Mukah tauka ngagai menu private tu nya private hospital private hospital ba tu private nama tu. Nyadi ari nya aku bisi minta ngagai Kementerian Kesihatan nyadi ari nya dikemendarka perintah kitai bisi di Selangau dia iya nya enggau peruntukan lebih kurang 4 juta ringgit. Nyadi diatu benung digaga nya ngaga endur pusat penyuci buah pinggang tauka hemodialysis center Selangau ba klinik Selangau. Nyadi tu ila bisi di aku dipadah sida bisi 6 iti mesin. Nyadi tu ila bala kitai enda ibuh ngagai Sibu tauka ngagai Mukah tauka ngagai dini endur kitai bisi hemodialysis center di Selangau. Dijangka siap dalam taun dalam bulan 8 taun 2022. Jadi nya tadi ari segi apa nama tu kesehat sudut kesehatan iya ke digaga calon kitai tauka Yang Berhormat kitai ba taun 2016 nyentuk ngagai 2018. Nyadi ari segi sudut belia tu ba nama tu calon eh. Ari sudut-sudut belia nama perancangan tauka udah dirancang nuan ba N59 Tamin tu? Ari sudut pembangunan belia sama ada tadi bisi ari gelanggang tauka stadium tauka Pembangunan ari segi utai ke bukai. So nyadi nama utai gaga nuan ba 5 taun tu ke udah ari segi pembangunan belia tauka nembiak tu? Nyadi de menua tu Selangau mayuh belia. Belia tu siti ari nama tu bala kitai ke tu de nama tu siti ari masa depan ati orang tuai bala belia tu amat beguna. Nyadi aku besai terima kasih ngagai Kerajaan Negeri Sarawak kitai bisi dikemendarka mesti. Ngaga mini stadium di Selangau. Mini stadium di Selangau dadi mini stadium tu ba ukur enggau peruntukan lebih kurang 9 juta ringgit. Diatu benung deh gaga deh kemendar perintah ba Selangau. Nyadi tu stadium ti ila kena bala belia aktiviti bala belia, aktiviti sukan laban mayuh fasiliti ke bisi dia okey. Nyadi siti da agi uhh ngena projek RTP. Ngena projek RTP mayuh uhh. Aku udah ngaga pada pusal. Pada pusal tiap-tiap di Siong sebagai contoh di Siong bisi diberi ke peruntukan nama tu ngaga pada pusal di Siong Ili, Siong Ulu, pia mega di Siong Tengah, nyadi pia mega di menua di Sekuau. Menua di Sekuau bisi ngaga nama tu pada pusal da pia mega di Sekuau tu bisi ngaga pada pada bola. Pada Sekuau di pia mega di menua di Selangau pada pusal bisi digaga. Jadi pia mega ngagai menua di Kuah. Jadi tu target kitai aktiviti belia. Belia. Laban belia tu sigi nama tu orang ke pemimpin masa depan kitai. Jadi pia mega semua.